Luna di sèptèmber nos ta bai pa Kòrsou i Bahamas pa e promé di dos kompromiso di CONCACAF National League. Dia 6 di sèptèmber, dia di Boneiru, nos a hunga ku British Virgin Island. Nos a gana 4-2. Un gran viktoria ku a duna konfiansa pa nos i asina e pueblo di Bonaire hopi alegre, kontentu di e viktoria di dia di Boneiru. Luego nos biaha na Bahamas, na Nassau, tempu di rekuperashon tabata hopi kòrtiku i nos trata di hasi best papel, pero nos a kai 2 gol pa 1. I tambe ekipo di Bahamas a hunga ku hopi motivashon i nan a duna un viktoria pa e pueblo di Bahamas ku tabata pasando pa un momento difísil di orkan Dorian. Siguiente juego ta próksimo djadumingu 3 di òktober. Nos ta hunga den revancha kontra British Virgin Island. E juego aki bai dor na St. Kitts and Nevis. So nos ta biaha e próksimo siman, djaweps 10 na St. Kitts i nos a prepará hopi bon den trabou tékniko táktiko. Ta importante menshoná ku nos a hasi hopi kambio den ekipo. Di 20 hungadó ku a biaha tempu pasá, awor nos a biaha ku 20 hungadó, kual 8 hungadó ta nobo, 4 di nan tabata hungadó di selekshon di tempu pasá i 4 di nan ta hungadó yòn ku nos ke duna eksperensia pa nan, pasobra hungadó yòn ta e próksimo generashon di selekshon di futbòl. So eksperensia manera aki duna nan konfiansa pa sigui trahando i nan tin talento i commitment pa ta den selekshon. E próksimo wega, bo por wak riba e página di CONCACAF, riba livestream, bo tin ku paga 2 dòler i bo por wak e video live. Tambe ta posibel pa e pueblo di Bonaire bai serka di El Mundo Restaurant, donde posiblemente nan bai transmití e wega e djadumingu aki 3 or na Boneiru.